Tere tulemast siis Delta Maia. See on siis siuke teadusinstituut, mis sai valmis aastal 2020 jaanuaris. Mina olen Armand ja ma õpin matemaatika ja statistika instituudis. Mina olen Martti, mina õpin majandusteadust. Ja mina siin kaamera taga olen Tarmo ja mina õpin informaatikat. Esimese asja on näitnud teile rohelise rippe. See on siin kohe sissepääsu vahetel. Väga hea võimalus puhata, õppida ja sinu pistikud saab laadida arvuteid, telefone või mida igales muud teil kaasas on. Väga mõnus ja väga mugav. Nii, lähme edasi. Proovime sisse saada kohe suurde auditooriumisse. Ja õnneks meil on kaart olema, kui saab kõik uksed. Ja see kaart on seda. Nii, rammu küll. Juba läks selle. Nii. Siin on siis suur auditorium, siia maab väga palju inimesi. 300, sellepärast, et arvutiteadusinstituudis on väga palju inimesi. Aga lisaks arvutiteadusinstituudil on siin Delta majas ka majandusteadus, matemaatika ja statistika instituut, ettevõtlus- ja innovatsioonikeskus ja väike osake ka tehnoloogia instituudist. Nii. Siia saad õppima tulles, kui õppivad võtta? Kui näiteks. Väga suure gruppiga. See on väga suure gruppiga. Lisaks siis suurel auditooriumil on siin ka hästi palju väiksemaid auditooriume, kus toimub siis töö nagu väiksemates gruppides, aga ensited on nagu väga suured, päris suured gruppid mahuvad. Nii, siin paremad kättpeine on ettevõtlusmaja. Siin on kokku siis 7 ettevõtet, kes tahavad väga tihedalt ja koostööd tudengitega. Hea võimalus praktikaks. Ja nagu öeldakse, siis teadus ja ettevõtlus käib ka käsi käes. Nii et sellepärast ongi tegelikult osa meie majast, mis on juba ühendatud ja valmis samamoodi. Järgmiseks tõmme raamatukokku, siin peab natuke vaiksemalt olema, aga ma usun, et te kuulete meid väga hästi. See on siis eriala raamatukogu. Siin saab erialast kirjandust nii majanduse, arvutiteaduse kui ka statistika kohta. Siin taga on õpikohad, kus saab vaikselt üksinda õppida, arvutis olla. Võtsin siis mänguteooria õpiku, et rahvusvaheline versioon, et siin on ingliskeelne tekst. Ja raamatukogus on veel ka näiteks venekeelset ja ka eesti keeltud teksti. Võõrkeeltes on täiesti võimalik õppida. Aitäh! Aitäh! Liigume siis esimesed korruselt üles teisel korrusele. See on kõige ägedam korrus terve Delta maja peale. Sest et siin on hästi palju laboreid ja erinevaid koostööruume. Siin minu selja taga on üks majandusteadus, üks kõige ägedamaid laboreid, neuroturunduslabor. Siin on võimalus teha pilgujälgimist ja igasugu muid neuroturundusalaseid katseid. See on väga äge lihtsalt. Saab ise proovida, kui õppima tulete äkki. Ja nüüd tuleb põhimõtteliselt Tartu Ülikooli ja Delta maja tõeline pärl, milleks on siis valgustunnel. See on küll nüüd väga ilus ja mõnus koht, kus jällegi olla ja klassitasu võib ka siin. Näiteks nagu näha siis arvutigraafika ja virtuaalreaalsuse labor. Siin teaks erinevad arvutimänge ja igas muid mänge testitakse siis VR-i. Osakule jääb siis kohe korvpalliplats, selline robotika jaoks loodud ruum. Ametlikuma nimega siis roboti väljak. Aga meie kutsume teda robotite tantsuplatsiks,
sest et robotid teevad siin igasugused katseid ja selle suure avara seina tõttu on kõike seda näha siit koridorist väga hästi. Nii et saab jälgida, kui midagi huvitavat toimub. Hetkel ka vist hakkab katse käima? Ja tundub nii, jah. Aga vist võib-olla ei hakka ka. Räägi meil natukene nüüd arvutiteaduse instituudist. Jaa, noh, tegelikult me etsime selle küll selja taha, aga kuna see hoone ise mulle meeldib mõelda, on mõeldud arvutiteaduse instituudi jaoks või sellepärast ehitatud, siis kulub sellest rääkima ära küll. Arvutiteaduse instituut on sellel kujul eksisteerinud juba 7 aastat, täpsemalt 7 aastat enne minu sündi. Nii et nüüdseks juba 27 aastat. Ja kui me paremale vaatame, siis me näeme meie instituudi juhatajad ka seal istumas. Tema on väga lugupeetud mees. Siin on rõdu. Siin saab, kui õppimised pea on paks, saab natuke ennast tuulutada. Nii, vaatame, kas me saame ka sandboxi sisse. Me saame näidata, mis on sandbox. Meil on võluvõti. Võluvõti, mis teeb ja avab igad uksed. Nii, siin on siis samamoodi üks väge ruum, kus on võimalik tudengitel teha koostööd ettevõtetega. Ning siin on väga mugav õhkkond, siin on mugavad toolid, mugavad lauad. Saab pidada nii väiksemaid kui suuremaid koosolekuid. Ning juhul kui kõht tühjaks läheb, siis on näha ka kööginurka ruumi teises otsas. Jah, ja see on eksklusiivne ruum, sellepärast, et see mõeldud ainult magistrantidele, kes selle programmiga on liitunud. Ja mida nad õppivad? Nad õppivad siin tootejuhtimist ja tootedisainiga. Selles suunas endiselt jääb Matemaatika ja Statistika instituut. Siis selles suunas on siis meie professorid ja õpetajad siis, kes siis meile aineid annavad. Ja selline väga mõnus chillimise ja lebotamise ala, mis küll me ei teanud, et meil vaja läheb, aga nüüd ilma selle, et ei saa ka. Sellega on nii ära harjunud. Miks sa tulid siia Matemaatika ja Statistika instituuti? No ma tulin sellepärast, et ma tahtsin lahendada probleeme võimalikult laia spektriga ja ma arvan, et matemaatika ja statistika on rakendatavad igal poole, mis tuleb nii-öelda ühikud taha panna ja et kui näiteks mõtleme, et COVID kriisi algusel, siis algusele siis esimene koputus kõlas siis ju ikkagi Delta maja uksele. Mina tulin just nagu majandust õppima sellepärast, et see on mind alati nagu huvitanud lapsepõlves saadik ja mulle tundub, Tartu Ülikoolil ja Tartu Ülikooli majandusteadus kõige parem variant Eestis seda teha ja ma olen väga rahul oma valikuga. Jah, ja jälle mina tulin informaatikat õppima sellepärast, et ma ei teadnud, mida ma tahan õppida. Ja siis ma lihtsalt lõin numbrid kokku ja tuli selline otsus, et tundub, et see on kõige parem valik, kui ma ei tea, mida teha. Ja ma olen väga rahul, nii et mul on mitte mingi põhjust kurta kalkulaatori valetanud. Aga lähme vaatame edasi. Lõigume. Nüüd me oleme jõudnud majandusteaduse liiga. Siin on kõik meie vilistlased, õppejõud, Swedbank. Kohe kindlasti mitte kõik, aga siin on mõned välja toodud, nagu näiteks Swedbank ja Eesti Pank ja kes siin veel on oma. Siim Kallas ja Taavi Rõivas ja vilistlased siin. Kõik on õppinud siin, et ma arvan, nad on väga rahul. Ma tahaks uskuda. Meil siit ka vaadad. Väga hea. Siin on päris hea välja. Aja. Just. Nüüd on mis edasi. Me ei taha meid uskuda, et siin Tenta majas on ainult väga kõvad tegelased. Siis vaadake kas või kabinet 4012. Isegi koronaviiruse järgsel rahulikul ajal toimuvad tihedad koosolekud ja töö käib
aga liigume alles tagasi teisele. Ja kuna me oleme kõndinud juba nii palju, et jalad jäävad valusaks, siis saab väga hea trenni. Et siis kasutame see kord lifti. Tahaks maha istuda ja rääkida istumisest. Ja. Siis terve see maja, Delta maja on ratastooliga ligipääsetav. Et meie läheme siis lifti jääks. See ongi tudengite nii-öelda õppimisala. Siin on väga mugavad võimalused õppida, kas üksi teha grupitööd, kas õppida vabal ajal loengute vahel, et kõik võimalused on antud. Siin on suured kerjed, kus on võimalus siis teha koostööd ja suuri projekte, aga lisaks ka minimalistikele inimestele on väga head kohad, on sellised üksikud kohad. Siin on väike tulukene ja pistikud ja saab väga hästi tööd teha. Ja mida rohkem vaja ongi, et õppida. Ei olegi. Siin on natukene siis mugavam kohv. Siin on lauad, saab mängida lauamänge. Ja pingsilaud, pingsi reketid ja asjad tuleb vist ise võtta. Tuleb küll, jah. Nii. Ja siin on meie kööginurk. Siin on külmkapp, mikroonahi, veekeeduvann. Saab süüa teha ja samal ajal jälgida, mis toimub õues. Näiteks saab teha siis statistikat mööduvad autode inimeste kohta. Ja. Mitu punast autot on siis kõikide autode peale. Jah, ka vabal ajal käib töö. Või enese täiendamine. Vaata, äkki me saame ühti kärge ka sisse. Jah, siin on üks uks tahti. Siin ongi, vaata, kas saad sisse. Et siin on nagu näha käinud tubli töö, Java koodi on kirjutatud. Ja et ongi siis väga hea produktiivsusele ja keskendumisele. Ja no see vaade kindlasti halba ei tee. Ja, et Tartu siin Emajõgi määratab vastu. Liigume siis oma tuuri lõpppunktiks, oleme me valinud Delta kohviku. Siin saab väga mugavaid asju süüa ja osta ja juua. Et see on väga hea koht, kus kõht on tühi, siis tule siia. Mõnusad hinna, mõnus tõit. Hea proovu. Et ongi, et muusika mängib ja kõik on mõnus ala. Et nagu näha, siis Tetas keeb ka ainult suur pidu. Väga hea ja mõnus kohtus õppida. Oho! Ja ei olegi midagi muud teha nüüd. Nüüd oleme jõudnud siis oma teekonna lõpppunkti. Hakkame nautima siis ilusat ilma, mööduvaid inimesi ja voolavad temaiga. Cheers! Tänne jooka! Cheers! Ilus elu on Deltas, mis me ikka ütleme.